мировой глобализации коми-пермяцкий язык сегодня жив, он обогащает общемировое лингвистическое пространство и является коммуникативным средством для его носителей. Талуння координационнӧй сӧветлӧн тема посвятитӧм общественнӧй чукӧррезлӧн коми-пермяцкӧй кыв, литература да культура зорӧтӧмын рольлӧ. Пантасьӧм вылын муниципалитеттэзлӧн представителлез да общественнӧй чукӧррезлӧн веськӧтліссез. 26 годся унажык ни округын уджалӧ «Югӧр» нима общественнӧй организация. Бӧрья кадӧ сылӧн уджын вежсис уна мый. Роль общественнӧй организацияын сыын, что вот просто колӧ чулӧтны отиркӧт удж. Сідзкӧ, уджавны колӧ уна, уджавны колӧ быдӧнныслӧ. И вот ме шуа, ӧддьӧн ыджыт пайыс общественнӧй организациялӧн ещӧ не только отиркӧт уджалӧмын, но ещӧ ме бы висьталі, что властькӧт кытшӧмкӧ йитӧттэз видзны. Неважын округись коми-пермяцкӧй гижиссез вились тувччисӧ асланыс творческӧй чукӧрӧ. «Писатели Пармы» нима объединеннё сідзжӧ пуктӧ коми отирлӧн кыв зорӧтӧмӧ ыджыт пай. Гижиссезлӧн чукӧрыс медодз рольсӧ кыв зорӧтӧмас орсӧ сыын, что светӧ петӧны книгаэз. Светӧ петӧны книгаэз коми-пермяцкӧй кыв вылын. Ӧддьӧн бур, что нія петӧны ещӧ и роч кыв вылын. Ещӧ ыджыт роль эта пантасьӧммезын, ме лыддя сійӧ, что коми-пермяцкӧй гижиссезлӧ колӧ мунны, кыдз шуӧны, петны отирӧ, пантасьны и челядькӧт, и пантасьны и ыджыттэзкӧт. Бӧрья годдэзӧ этна процессэзӧ пырӧны и том отир. Нылӧн проекттэз иньдӧтӧмӧсь не дзир коми отирлӧн кыв да культура популяризация вылӧ, но и петӧм проблемаэз решеннёэз вылӧ. Кватьӧт год ни нія топа занимайтчӧны «Доживём до понедельника» нима чукӧрись том отир. Самыми яркими проектами, я считаю, что является «Земля уникальных находок». Достаточно большой проект, который реализовывался в течение года. И наш творческий лагерь, палаточный лагерь «Фугорт. Дом будущего». Я думаю, что сегодня молодёжи, в принципе, достаточно интересно знать и осознавать себя коми-пермяками. Вот опять же, работа в лагере, в палаточном лагере, проводя вечерние огоньки, проводя любые другие мероприятия, ребята очень часто выступают за самоидентичность себя как коми-пермяка. Вылына донтіс общественнӧй чукӧррезлісь коми кыв да культура зорӧтӧм вылӧ пуктӧм пай округӧн веськӧтлісь Виктор Рычков. В своей работе органы государственной власти могут опираться на общественные организации в этой очень важной и ответственной работе. И, конечно, есть возможность сказать слова благодарности представителям общественных организаций общества «Югӧр», Ассоциации финно-угорских народов Российской Федерации, писателям, художникам, общественной организации «Доживём до понедельника» за ту огромную работу, которую они бескорыстно на протяжении многих лет проводят во имя сохранения нашего языка и культуры. Координационнӧй сӧвет примитіс докладчиккезлісь выступленнёэз да сувтӧтіс ас одзӧ кыв да культура зорӧтӧм понда виль моггез. Алексей Никулин, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».